Oke guys, Dunia Mega akan bagi-bagi handphone guys. Yang pertama 2 handphone untuk 500k subscriber. Yang kedua ada 7 handphone untuk 1 juta subscriber. Jangan lupa guys, tonton seluruh video kita. Halo guys, kembali lagi bersama kami Dunia Mega TV guys. Ini kita mau ngempanin burung guys. Burung yang kemarin sudah kita review guys. Ini empannya itu pakai kangkung guys. Pakai kangkung bersama ini apanya ini? Toge. Sama toge guys. Lo jangan deket-deket, lo belakang aja, dia nggak mau tuh. Takut malu. Mundur aja, mundur. Biasanya turun. Iya. Umpannya itu sangat simple guys. Kita bisa kasih sayuran, bisa kasih jagung juga guys. Umpannya sama millet juga guys. Itu segitu habis kayaknya. Burung ini udah manut sekali amannya guys, karena dari kecil diempanin guys. Biasanya ngeroyok lo yang kalau di dalam. Royok. Biasa buat akan ngeroyok sama dia. Apa ada aku ya jadi pada malu? Iya. Kayak takut kali ya. Coba aku keluar ya. Lo keluar mah nggak kelihatan.
yang biasanya mau blok. Oh, kalau ditaruh situ pada makan. Makan. Ayo naik. Ayo naik. Sini. Sini. Malu-malu sih. Sini. Ya, geser terus gak mau naik situ. Ya. Oke guys. Ini udah naik nih guys. Iya, iya. Enak kok. Videoin ngapa lu gitu-gitu ya? Agak mau naiknya. Punggung. Takut malu mah. Iya. Gak luwak dia biasanya dikoprok. Ya, duduk nih di kamera. Kok ketutupan malah ini, aduh gimana sih. Kabur. Burung ini guys, kalau kita memelihara dari kecil
insya Allah bisa jinak guys, jadi sangat bagus guys dan manut sekali guys. Ada lu mah nih kumpul semua nih di pala. Kena kepala ini guys. Udah dibiarin. Naik nih, jangan EO ya lu. Jangan EO lu ya. Turun. Biarin. Videoin. Muka aku kelihatan nggak ya? Kagak Kagak kan? kepala doang. Kepala doang kan? Ah. Naik ke kepala guys. Wih, mantap guys. Ternyata sama aku jinak juga guys. Nih guys. Tuh, ke tangan kan guys. Ya kamera mau dimakan. Kayaknya dia bisa bersihin kutu ya. Bisa nyari kutu. Makan kutu juga ya. Kalau ditaruh kepala dia nyari kutunya. Iya. Orang di mulut. Ini jinak nih aku nih. Keri. Ayo turun. Nih guys. Udah ada 5 menit kok. Ada Udah. lebih. Terusin aja. Agak mau turun nih guys. Ya. Kamera mau dimakan. Kalau jinak juga. Ya. Sama kali bawahnya malu. Agak mau turun nih. Guys, gak mau turun nih guys.
Ini naik tangan. Naik ke tangan. Hihi. Main itu bawa halo. Bisa. Bisa. Ini amannya juga yang ini. Iya. Emang tertentunya Tentu. burungnya. Apa cuma jadi main. Kalau agak dalam mah apa dikerubutin semua. Ini kalau dibawa keluar kabur gak ya? Kabur. Kabur. Aduh, naik ke kepala lagi. Aduh, nyari kutu ya kau. Aduh, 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 aduh. Ini semua ada 7 pasang. 7 pasang. Di bawah ada 2 no. Hmm. 4 kan 2 pasang. Ini 5. Menclok di kepala guys, tuh lagi mau nyari kutu kayaknya guys. Muka gua nggak usah ya. Orang kayak gini yang kelihatan gimana? Pindah tuh. Pindah ke kepala aku guys. Ini yang satu manut bangetnya. Iya. Nggak mau pergi kalau gua Ih. Ya, naik lagi. Naik ke kamera guys. kelihatan ini. Lagi lihat kamera ini. Kamerain. Aduh. Naik ke kepala guys. Lagi enak nih malu nih. Foto udah foto. Balikin kamera, balikin tuh. Kamera balik. Nah, Nih guys, kayaknya jinak nih sama aku nih mati. guys. Mati Hah? kameranya. Nyala.
Dua guys sekaligus, parah banget guys, bisa sakit guys. Enak pada dari malu. Anu yang dicari potong-potong Itu barusan yang kumpul kayak gini bagus banget. iya mulai kumpul potong. Ini Leo. Lem nih, foto lem, kamera, action. Naik lagi kamera. Ngacau. Mau lihat ya? Iya. Lihat. Nengok dia. Liatin gambarnya. Siul make lagu bisa. Iya. Masa? Iya Indonesia Raya. Pernah? Pernah. Kan gua ajarin terus. Yang mananya? Tahu, header. Nggak bisa dia. Dia makan kali sama dia. Yang bagian tuh, kan bersil kan? Mana? Yang mana tadi? Tuh. Ya, ada kan? Tuh. Itu nih. Iya. Gitu doang. Panjang. Kayak gitu doang. Masa? Pintar dia mah itu. Tuh. Tuh kan? Bisa ya?
biasa dia Indonesia Raya, Wok. Tuh. Ini nih biang kerok nih, dicaplin. Tuh. Orang anu sirik dia mah. Ini belum keras suaranya si anak. Agak bunyi lagi nya. Naik kamarnya. Yang ini ya. Yang tadi bunyi ini. Mau ajarin mulu pinter dah. Yuk terbang weh. Pak, Wok. Ini gue suka sirik nih, ntar nembak di pala. Sering gue ajarin nih tuh. Banyak kan? Tunggu video kita selanjutnya guys. Tolong dibantu subscribe, like and comment. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.